Ҫӗршыв шайӗнче иртекен ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса Раҫҫейри 53 регионтан 370 ытла заявка килнӗ. Тупӑшӑвӑн юлашки тапхӑрӗ Шупашкарта раштав уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче иртет. Тӗрлӗ хыпара халӑх патне илсе ҫитерекенсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, тӗрӗслев ӗҫӗсем шутлаҫҫӗ, хӑйсем ҫинчен каласа паракан видеосем ӳкереҫҫӗ. Чӑваш Енре Хӗрлӗ Хӗрес юхӑмӗ ӗҫлет. Ӑна ертсе пыраканӗ Екатерина Муратова. Ертӳҫӗ тӗрлӗ проект пуҫарать, ӗҫтешӗсене вӗрентет, хут ӗҫӗпе тӑрмашать. Кунсӑр пуҫне вӑлах юхӑмӑн социаллӑ тетелӗсене йӗркелесе пырать, унта хыпарсем кӑларать. Хыпарсене халӑх патне вӑхӑтра тата тӗрӗс илсе ҫитерес тӗллевпе республикӑри влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе те ҫыхӑнура Екатерина. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ҫӗнӗлӗхӗсене те вӗренсех тӑрать. Чылай ӗҫре ӗлкӗрсе пыма вунӑ ҫул хаҫатра вӑй хуни пулӑшать иккен. Вӑл кӑҫал ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурсра пӗрремӗш хут тупӑшать. Иртнӗ ҫул хутшӑнакансене курса хӑйӗн пултарулӑхне тӗрӗслеме хавхаланнӑ. Я сосканирую, пожалуйста, благодарности. Так, вот эту. Вот эти нужно будет писать за участие в чемпионате. Роман Павлов Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министрӗн пресс-секретарӗнче икӗ ҫул ытла вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра ведомствӑн социаллӑ тетелне тишкерекенсен шучӗ самай ӳснӗ. Каччӑ ӑмӑртура виҫҫӗмӗш хут хӑйне тӗрӗслет. 2021 ҫулта виҫҫӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ, 2022 ҫулта вара иккӗмӗш. Ҫамрӑкскер парӑнмасть. Кӑҫал ылтӑна алран вӗҫертесшӗн мар. Вӑл ҫӗнтерӗве шанать. Ҫыхӑну мелӗсен ӑсти конкурса хутшӑнас текенсем чӳк уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен мастер коммуникаций пӑнчӑ тетелте заявкӑсем пама пултараҫҫӗ. Татьяна Матросова, Анна Центовская, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.